Hello guys, good morning. Welcome back to another vlog. तो हम आज जाएंगे festival, बहुत सुंदर सुंदर चीज दिखाएंगे। आज बहुत बड़ा प्रोग्राम है, तो हम लोग अभी रेडी होते हैं। जस्ट 9 बजा है, 10 बजे प्रोग्राम स्टार्ट होगा। तो आज बहुत मज़ेदार का वीडियो लेकर आएंगे। क्या क्या एकदम डांस, गाना वगैरह सब दिखाएंगे आज, ठीक है। चलो, बहुत सुंदर चीज दिखाने के लिए let's start guys. इसे देखा नहीं, लोधीराम का पूरा। Metiam sa ga. Laki kin tua. Hangkreu. Hangkreu le ko. Hangkreu na isang. Vlog तो बनाओ। बनाएगा तो अभी vlog बनाते हैं ना। अभी टाइम। अरे, दो कलर है, दूसरा कलर नहीं। कोट भी लो ना, जुबली का कोट है तो। दूसरा वाला नहीं मिलेगा। Angdi pem sa da. Angdi pula. Sa rang sang lari dong. Rang sang lari. Kai pe kulum ma ke. Rang ba moi he. Oh, kulum da. Sui da. Ai, ni a ge ting ni kan ra. Oh. Mo mo. Ni da do. Ai, volunteer mo da ni. Kai kyang a. Rakha mo ku please. Ya, side mein hai. Program pung na wai hai. Ai, lim kya mo da ni. Kya line te do bam. Lim kya. बहुत से सुंदर है। Ya la la. Ngo to mako. In presence of Shri Haingok Kambe Kuame, President, Zeliangrong Heraka Association, North East India, and Shri Padma Shri Doctor Ramkuiyongbe Newming, Patron, Zeliangrong Heraka Association, North East India, erected by Zeliangrong Heraka Association, North East India. Installation of ZNHNEI Golden Jubilee Monolith, donated by Shri Namdehingbe Riame, Boro Nianglo, Assam. Dear friends, a very, very warm welcome to this pleasure of being your host. Ladies and gentlemen, we are here today to celebrate the past, enjoy the present, and to look for. Dear friends, I, on behalf of the Central Committee for Golden Jubilee Celebration, welcome our today's august gathering once again. This year, and felicity our esteemed guest on this momentous occasion. Aige sangpeu ze kedime wangme, zai chirun mak ze, aige baubime wangme, puipeu tewme, i kangyame ketewme du, aimena du kelum lei. Namai, aige kela mei ra bau, nangnui, zi ku Ne combine tew lu ze ning kau de lei. Aigume helim dibe tew ra hangge za synchronize tew ra hangge hung kesang kau da haimena second mi kat gene tew ra hangge. Aize rama pekeu ne pekeu practice tew kau da kane zangme lim chi chu dege pi du ga lim chi du penui salai ga ze lim lu ze synchronize tew lu lim lu ze. Next program में मिलते हैं, कंटिन्यू बनाएंगे। ठीक है, चलो।